In today's lecture, we will cover the PLC input output devices. The input devices means the devices which performs the function of giving feedback to the PLC. Say suppose the push button is a type of device which gives the indication to the PLC that two wires or two terminals are connected together. So that push button will be the input device of PLC. Similarly, along with these switches and buttons, there are n number of sensors as well, which acts as the input devices. So we'll list out the devices which are used as a input devices to the PLC. So push button is one kind of device which can be used as a input. Limit switch. Limit switch generally whenever the displacement is to be measured, then limit switch is used. Pressure switch is also a type of switch that is used for the sensing the pressure of certain liquid, say suppose, or etc. Then level switch is also a device is used as an input switch. Flow switch is also an input device. Proximity sensor is there, which senses any object which is near to that sensor. Thumb wheel switch is also a kind of switch which generally used to select some specific value of input. That switch is used to sense the value of input. Then temperature sensor is also an input device that can be used for the PLC. So if we talk in brief, when suppose you have to start some cycle of operation, then generally push buttons are used. Say suppose you have to start some motor by pressing some switch. So that start of motor, for that purpose, whatever button or switch you are using is generally the push button switch. To start something, to stop something, to reset something. So this cycle of operation when are to be performed by depending upon some action, then that action generally is nothing but the perform with the device that can be used is push button. You have seen this push button. Generally, when the motor pump is to be used, that motor pump is connected through this push button. ज्यावेळेस आपण विहिरीवरची मोटर किंवा बोरची मोटर चालू करतो, बरोबर, तर त्या ज्या मोटर्स आहेत त्या पुश बटनवर कनेक्टेड असतात. दॅट स्विच इज पुश बटन. नेक्स्ट इज लिमिट स्विच. These switches are used as a sensor and detect the moving parts that the moving part reach the limit. Suppose तुम्हाला एक डिस्प्लेसमेंट सेन्स करायची की एखादी टू अँड फ्रो मोशन असेल. टू अँड फ्रो मोशन म्हणजे जी व्हायब्रेशन टाइप ऑफ मोशन असते, तर ती मोशन एका ठराविक लिमिट पर्यंतच झाली पाहिजे. तिथून पुढे ती मोशन ब्लॉक झाली पाहिजे, किंवा तेवढीच मोशन झाली आणि ती मोशन तुम्हाला सपोज 2 सेंटीमीटरचं डिस्प्लेसमेंट तुम्हाला डिटेक्ट करायचं असेल एखाद्या ऑपरेशन मध्ये, तर ते स्विच अशा ठिकाणी ठेवणार की 2 सेंटीमीटर डिस्प्लेसमेंट झालं की ती स्विच प्रेस होईल ऑटोमॅटिक. ते स्विच ऑटोमॅटिक प्रेस होईल आणि ते स्विच प्रेस झालं की पीएलसी ला इनपुट जाणार आणि पीएलसी काहीतरी ऑपरेशन त्याच्यावर परफॉर्म करणार. सो दॅट लिमिट स्विच इज जनरली यूज टू डिटेक्ट द
moving parts. When moving parts reaches some limit value, that button is pressed. So the switch turns on, it gives command to the PLC. Then next is pressure switch. So these switches are used to detect the absence and presence of pressure on the system. Absence and presence of pressure on the system. So if pressure is present and if pressure is not present, these two values are sensed by using pressure switch. Next type of input is level switch. So this is nothing but the level sensor, you can say. When particular liquid level is achieved, this switch gets activated and this switch gives command to the PLC. Then next is thumb wheel switch. These switch are used to select specific value of number. Specific value or number select करण्यासाठी जे switch use करतात ते आहे thumb wheel switch. Proximity switch is there. Proximity sensor is there. Proximity sensor or switch can detect the object without any physical contact. इंडक्टिव्ह आणि कॅपॅसिटिव्ह असे दोन टाईपचे प्रॉक्सिमिटी सेन्सर्स असतात. जेव्हा त्याच्या विसिनिटी मध्ये एखादा मेटल ऑब्जेक्ट किंवा ऑब्स्टॅकल जातो त्यावेळेस प्रॉक्सिमिटी सेन्सर त्याला सेन्स करतो. देन नेक्स्ट इज फ्लो स्विच. जनरली एनी लिक्विड फ्लो or gas flow, you have to detect, means direction of flow, the velocity of that flow. When these things you have to detect, there you can use the flow switch. So it is generally connected to the pipe. म्हणजे पाईपचं एक टर्मिनल या सेन्सरला किंवा स्विचला आणि दुसरा टर्मिनल आउटलेट पाईपला. So whatever liquid is there, whatever gas is there, that will flow through the pipe, will flow through this switch. When the presence of flow is there through the pipe, this sensor or this switch becomes on. The control valve on होतो आणि तो PLC ला इंडिकेशन देतो. Then the temperature sensor. Obviously, these sensors are used to detect the value of temperature. Directly, the analog or digital reading can be generated by this sensor, and these values are then given to the PLC, and finally PLC turns on or off the fan or motor, etc. You can see. So along with it, there are many other sensors and switches are there. Now we'll see the output devices. The most important device is motor. To turn on off anything, to displace something or to move something, to create displacements, etc. Most common output device used is PLC. काही रोटेट करायचं असेल, काही मूव्ह करायचं असेल. Second is display. Display can be in the form of LED or LCD, both kind of displays are there. Then third is solenoid valve. We'll list out first, then I'll tell it in brief. Heater coil, lamp, relay, buzzer. So these are the various output devices are there. Along with these, many others are also there, but these are the basics that you can use for interfacing any PLC with devices.
So motor, whenever some part is to move, to rotate, to stepwise rotation, any kind of process is like this, you can use motor. For displaying some value, सपोज टेम्परेचर सेन्सरचा आउटपुट काय आहे, प्रेशर स्विचचा आउटपुट काय आहे, हे तुम्हाला डिस्प्ले करायचं असेल, व्हेरिएबल्स काही तुम्हाला डिस्प्ले करायचे असतील, तर युजिंग 7 सेगमेंट डिस्प्ले किंवा एलईडी किंवा एलसीडी यू कॅन डिस्प्ले इट. सोलेनॉइड वॉल्व्स आर देअर. सोलेनॉइड वॉल्व्स आर यूज फॉर ऍक्च्युएटिंग डिफरंट ऍक्च्युएटर्स. सपोज आता दरवाजा ओपन आणि क्लोज करायचं काही ऑपरेशन असेल, तर तिथे सोलेनॉइड वॉल्व ज्यावेळेस लावलेला असेल, तर त्यावेळेस तो सोलेनॉइड वॉल्व ऍक्च्युएट झाला की पुढची प्रोसेस ही कंटिन्यू होते. किंवा तुमचा फ्लो स्विचने एक फ्लो सेन्स केला, तो फ्लो सेन्स झाला की टँक ओपन झाली पाहिजे. सपोज टँकचा फ्लो पुढे वाढला पाहिजे, म्हणजे टँकचं इनलेट जर वाढलं तर टँकचं आउटलेट पण वाढलं पाहिजे, असं काहीतरी ऑपरेशन तुम्हाला परफॉर्म करायचं. तर टँकच्या पीएलसीला एक इनपुट फ्लो स्विच कडून असेल आणि त्याचा आउटपुट सोलेनॉइड वॉल्वला असेल, तर सोलेनॉइड वॉल्व पण ओपन होणार आणि त्यातून लिक्विड फ्लो व्हायला पुढे सुरुवात होणार. असं एक सिम्पल ऍप्लिकेशन तुम्ही परफॉर्म करू शकता. किंवा हिटर कॉइल, टेम्परेचर सेन्सर घेतलं तुम्ही, टेम्परेचर सेन्सरने टेम्परेचर सेन्स केलं, तुम्ही एन्व्हायरमेंटचं टेम्परेचर तुमचं ठराविक व्हॅल्यूपेक्षा कमी झालं सपोज टेम्परेचर सेन्सर नुसार, तर हिटर कॉइल पुन्हा ऍक्च्युएट होईल, त्यातून करंट जाईल आणि हिटिंग सुरुवात होईल. नेक्स्ट इज लॅम्प. लॅम्प इज यूज फॉर प्रोव्हाइडिंग इंडिकेशन ऑर द लाईट. इट इज अवेलेबल इन डिफरंट शेप्स, कलर्स टू इंडिकेट द ऑपरेशन्स. सपोज तुमचा कन्व्हेअर बेल्ट चालू आहे, कन्व्हेअर बेल्ट चालू असल्यामुळे तुम्हाला ते इंडिकेट करायचंय कन्व्हेअर बेल्ट चालू आहे, म्हणजे हजार्डस गोष्ट चालू आहे, तर तुम्ही ते इंडिकेट करू शकता. टेम्परेचर सेन्सरने तुम्ही डिटेक्ट केलं की एखाद्या बर्नरचं टेम्परेचर खूप जास्त झालंय, तर ते इंडिकेट करण्यासाठी पण तुम्ही लॅम्प यूज करू शकता. तो लॅम्प इज अ इंडिकेटिव्ह पर्पज. नेक्स्ट इज रिले. रिले, most of the case, it is nothing but the electromechanical switch. It is used to provide main supply to the different appliances of devices. म्हणजे कुठल्याही डिव्हाइसला तुम्हाला जर पॉवर अप करायचं असेल एका सर्टन कंडिशन नंतर, एक कंडिशन सॅटिस्फाय झाली, रिले ऑन झाला आणि पुढे तुमचं ते डिव्हाइस ऑपरेट करायला सुरुवात झाली. म्हणजे मोटर पण तुम्ही ऑन करण्यासाठी रिलेचा वापर करू शकता. लॅम्प ऑन ऑफ करण्यासाठी, एलईडी इंडिकेटर्स ऑन ऑफ करण्यासाठी तुम्ही रिले यूज करू शकता. म्हणजे कुठल्याही डिव्हाइसला तुम्हाला पॉवर अप करायचं असेल तर तुम्ही काय यूज करणार? रिले यूज करणार. देन नेक्स्ट इज बझर. इट इज अ इलेक्ट्रॉनिक डिव्हाइस विच जनरेट्स साऊंड सिग्नल. It generates the beep signal, sound signal for giving the alarms of safety. So these are the different input output devices that connect the appliances or devices. So these are the input output devices of PLC. Now we'll see the classification of PLC. So PLC can be classified in 3 types: unitary PLC, modular PLC, and this modular PLC is again subdivided into small PLC, medium PLC, and large PLC. So these are the types of PLC generally available in the market. See, unitary PLC means what? The micro PLC. It has inbuilt power supply, it has inbuilt CPU, it has limited number of input output, maximum up to 32, means 20 inputs and 12 outputs. So these PLC are known as unitary PLC because it has inbuilt everything. Means you cannot connect some external thing like memory,
like suppose IO module, you cannot connect it externally. That's why it is called as unitary PLC. It is mainly used in small scale industry for controlling some systems, standalone system. ज्याचं काम फक्त काहीतरी एक specific application perform करायचं आहे. It has compact structure which includes CPU, power supply, limited number of input output, that is 20 inputs, 12 outputs. Okay, so this is a unitary PLC. Then modular PLC, the name is given because different modules are integrated in single PLC to form the PLC. Means like suppose ADC module is taken, DAC module is taken, memory is taken, CPU is taken, communication module is taken, expansion modules are taken, input module, output modules are taken, and these modules are combined together or integrated together, and then PLC is formed. So you can say this is a modular PLC. Now, depending upon the number of input and output, the modular PLC is divided in three parts or three types. Small PLC means it has 20 number of inputs, 12 number of outputs, and additionally you can connect up to 100 input output, and it has memory size of up to 2 kilobytes. That's what is called as small PLC. Then next is medium PLC. So medium PLC has total 2048 input outputs and up to 32 kilobyte of memory. And large PLC are the PLC where you can connect up to 8,000 input output, and it has memory size of program memory size of 750 kbps. So generally the PLCs that are largely used in the market are Allen Bradley PLC, Siemens PLC, Texas Company PLC, again the Micrologix PLC. So these are the different PLCs are there that are generally available in the market. Mostly the 70% share in the market is of Allen Bradley PLC. This Allen Bradley PLC, this is the first most PLC that was invented. So these are the classification of PLC. I hope it is clear.